ruiné. Moi, Fortuné Marcassin, 11e clerc de notaire, ruiné. Parce qu'un jeune gueux, mon rival, s'est entendu avec un vieux flibustier du voisinage pour me calomnier près de mon oncle et le décider à tester en leur faveur, et à mon détriment. De cette façon, je vais perdre non seulement un légitime héritage, mais encore la main de mon Aglaé, dont la tante, femme pincée mais positive, préférera certes le prétendu qui hérite à la créature aimée. Je n'avais donc plus qu'un moyen d'attendrir mon oncle, c'était de tomber dangereusement malade. Aussi, depuis hier, je passe aux yeux du père Pluton, notre concierge, c'est-à-dire de tout le quartier, pour un jeune homme in extremis. Si à cette nouvelle et à la lecture de l'ordonnance qu'a rédigé tout exprès Chalumeau, carabin de mes amis, mon oncle ne s'apitoie pas sur le sort de son neveu moribond, c'est qu'il n'y aura plus d'entrailles chez ce vieux débris des Marcassins. À un garçon si mal hypothéqué, il fallait une garde malade. Dans peu, je vais voir arriver ici Madame Petichon, vieille voisine d'Aglaé. Une fois le premier effet produit, je tâche d'endormir ou d'éloigner ma garde. Je rejoins mon ami Chalumeau de Planton au café voisin et nous allons de là combiner avec Aglaé un traité d'alliance offensive et défensive contre mes deux larrons. Et alors, Père Pluton, on vient vite à mon bonnet de coton et au lit. Merci, Père Pluton. Vive là. Pristi, quelle baraque. Bah, on pense qu'on trouve. Qui est-ce qui est là? La garde que monsieur a fait quérir. Ah, vous savez ce que je donne? 15 sous par jour. Tout ça? Faudra-t-il prendre un garçon de la banque pour les emporter? 15 sous, pas davantage. Enfin, c'est un homme seul, il y aura peut-être quelque chose à grignoter. Oh, puis le père Pluton avait raison, avec une toux comme celle-là, il ira pas loin. Oui, ben en attendant, je vais préparer un bon pécho. Là, la casserole. Ah oui, mais ça oui. Où y a-t-il donc du papier pour allumer ma braise? Il doit tout cacher. Il a l'air si chiche. Là. Voilà mon affaire. Que fait-elle donc? Mais Dieu me pardonne, elle a pris une lettre dans mon armoire. Garde malade est ennuyeux et assommant. Veillez près de l'être maussade, l'entendre en geindre à tout moment. L'entendre geindre, l'entendre geindre, l'entendre geindre à tout moment. C'est ravalant, c'est assommant, c'est ravalant, c'est assommant, c'est ravalant, c'est assommant. Pour supporter ces agréments, il faut un fier tempérament. Pour supporter ces agréments, il faut un fier tempérament. C'est ravalant, c'est assommant. Parole d'honneur la plus sacrée, c'est ravalant. Dans le mois d'août comme en décembre, on doit au feu se brûler le nez. Ne jamais sortir de la chambre où ce qu'on entend des gémissements. Où ce qu'on entend, où ce qu'on entend, où ce qu'on entend du malade les gémissements. C'est ravalant. C'est assommant, c'est ravalant, c'est assommant, c'est ravalant, c'est assommant. Pour supporter ces agréments, il faut un fier tempérament. Pour supporter ces agréments, il faut un fier tempérament. C'est ravalant, c'est assommant. Parole de la plus sacrée, c'est ravalant. Voyons s'il y a quelque chose à chipper dans cette armoire. Tiens! Un sac de pruneaux, si ça a du bon sens. Un homme qui n'a plus que le souffle. Un blanc, viens dans ma poche, ça ne l'incommodera pas. Et mes pruneaux aussi. Ah, tu me le paieras, coquine. Oh, et le lait maintenant. Oh! Plaît-il? Je crois qu'il se plaint encore. Mais il y a des malades qui ont le bien vilain de nature. On ne répond pas. Le portier m'a pourtant bien dit au fond du corridor. Qui est-ce qu'on demande? Monsieur Fortuné Marcassin, de la part de son oncle. C'est ici, entrez. Mon oncle m'envoie sa garde malade. Bon, l'ordonnance produit déjà son effet. Voilà qu'il s'apitoie. Et comment que va le malade? Coussi, coussa. Elle ne passera pas la nuit, au dire du père Pluton. Ah,
Ça lui vient de quelque imprudence. Imprudence? La jeunesse est si jeune. Hein? Ça fait ses coups à la sardine, comme disent d'autres. Mais il n'y a jamais de feu sans fumier. Oh, Mazette, eh ben, voilà une femme qui s'exprime horriblement bien. Prenez donc une chaufferette, sans façon. C'est pas de refus. J'ai la planche des pieds gelée. Et sous quel nom faut-il vous annoncer? Et Madame Vertuchou. Hein? C'est vous, la Vertuchou? Celle qui m'enlève toutes mes pratiques? Oui. Ah, ça! Vous êtes la Potuchon qui, avant-hier encore, m'a soufflé 2 goutteux et un pulmonique. Je vous retrouve donc. Enfin, les femmes, mais ce n'est pas trop beau. Ah là là. Pour le coup, je vous tiens, vos grands airs n'y font rien quand je suis en fureur d'un dragon, j'ai pas peur. Pour le coup, je vous tiens, vos grands airs n'y font rien quand je suis en fureur d'un dragon, j'ai pas peur. Puis 20 ans dans le quartier, j'exerce mon métier et j'entends comme ça doit qu'on respecte mon droit. Puis 20 ans dans le quartier, j'exerce mon métier et j'entends comme ça doit qu'on respecte mon droit. Pour le coup, je vous tiens. Vos grands airs n'y font rien quand je suis en fureur d'un dragon, j'ai pas peur. Taisez-vous, intrigante. Ce malade-là m'appartient. Effronté. Insolente. Je ne sais pas ce qui me retient. Ah, vous êtes pas des gars. Je ne refuse pas d'un pas. Ah, vous êtes pas des Je gars. ne refuse pas d'un pas. Moi, je suis une vieille garde. Je meurs et ne me rends pas. Pour le coup, je vous tiens, vos grands airs n'y font rien. Pour le coup, je vous tiens, vos grands airs n'y font rien. Pour le coup, je vous tiens, vos grands airs n'y font rien quand je suis en fureur d'un dragon, j'ai pas peur. Pour le coup, je vous tiens, vos grands airs n'y font rien quand je suis en fureur d'un dragon, j'ai pas peur. Puis 20 ans dans le quartier, j'exerce mon métier et j'entends comme ça doit qu'on respecte mon droit. Puis 20 ans dans le quartier, j'exerce mon métier et j'entends comme ça doit qu'on respecte mon droit. Pour le coup, je vous tiens. Vos grands airs n'y font rien. Quand je suis en fureur d'un dragon, j'ai pas peur. Ah ça, mais finirez-vous ce bacchanal? Tiens, au fait, sommes-nous bêtes de nous fâcher pour un malade à 15 sous? Et de crier comme si nous avions une émeute de chiens dans le gosier. Oui, pardon et oubli, voulez-vous? Sans rancune, hein? Dites donc, Oui. c'était cossu au moins ces marcassins. Dame, quoique le vieux se soit fait une conclusion à la renoncule du genou, Ah, il s'est fait ce ça? qui le retient depuis 1 an dans son grand fauteuil ecclésiastique, on dit qu'il a gagné gros chez les Valaches en se cautérisant avec d'autres pour acheter des grains dans la ville d'Odessa. Tiens, mais c'est la voix du père Christophe. oui. Ce vieux Polonais qui achète les fruits aux rabais. Dites donc, Vertuchou, le père Piton assure que le malade possède des arts de pas mal neuves et qu'il manque d'héritiers. Puisqu'il n'a plus que le souffle, ça va donc se manger au vert. Parole, ce serait dommage. Mais pour ça, vous avez trop de Eh. nez, fine bouche. Eh bien, moitié partout, Vertuchou. Justement, le voilà réassoupi. Regardez dans la commode, moi, je vais visiter l'armoire. Là. Oh, dis donc. Oui. Une superbe redingote. Non. Oui. Au fait, hein. Oui. Chacun son état. Le malade vit de ses rentes. Oui. Et moi, je vis de ses poches. Quand on est garde-malade, faut bien vivoter un peu chez l'oncle ou chez le neveu. Grappille, voilà notre jeu. Près d'un vieux goutte maussade, on s'ennuie assez, hélas. Franchement, on ne peut pas toujours se coudre les bras. Non, non. Non, non. Non, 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 non. Café, sucre ou castanade. la jolie cœur ouvertement. On doit, comme le camarade, partager tout honnêtement. Café, sucre ou castanade. La jolie cœur ouvertement. On entend votre camarade. Partager tout honnêtement. Honnêtement. Dans ce métier de galère, faut souvent veiller la nuit. Au creux de l'estomac, ça nuit. Et notre fraîcheur, ça détruit. Aussi, quand on peut se refaire et qu'on n'a pas le bras d'émis, il me semble qu'il est bien permis de ramasser comme les fourmis. Oui, oui. Oui, oui. Oui, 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 oui. Café, sucre ou castanade. La jolie cœur ouvertement.
camarades, partagez-nous honnêtement. Appréciez nos castanades, La jolie corps ou vêtements. on entend votre camarade. Partagez tout honnêtement. Eva, à tout à l'heure, Verdichou, à tout à l'heure. À tout à l'heure, ma voix, à tout à l'heure. Vite, rangeons tout, de peur que le malade ne s'éveille en cerceau. Tiens, qu'est-ce que voilà dans le coin de l'armoire? Un petit bocal étiqueté? Mais goûtons voir. Ah. Le croassement a cessé. Les deux chouettes se seraient-elles envolées? Non, en voilà encore une. Mais Dieu me pardonne, elle attaque ma gelée de goyave. Tout, mais c'est douillé. Voyons l'étiquette. Gouillaf d'Amérique. Connais pas. C'est écrasé. J'ai pu avoir que 10 francs du tout. Bertichou, Ouais. dans la 100 sous. Que 100 sous? Ben, je suis réguisé. Mais qu'est-ce que vous foutez dans la farceuse? Vous le voyez bien. Dans le doute, le sage a dit absinthe-toi. Ah, il a dit. Alors je m'absinthe. Tendez votre verre. C'est des gouillafes d'Amérique. Des gouillafes? Mais qu'est-ce que c'est que ça, des gouillafes? En y goûtant, vous me le direz peut-être. Attendez, il me vient une idée. J'ai dans mon cabas une fiole de cognac. Et si nous faisions un petit ponge? Oui, ça y est, avec un brin de cannelle et quelques clous de girafe pour donner du goût. Encore? Et c'est justement le dernier poulet d'Aglaé qu'elle passe au feu. Bertichou, j'aime ça, le ponge. Ça me donne des idées coquelicottes. Oui, comme moi, quand j'en ai bu, je pense au temps où j'avais une taille de guêtre Oui, il y a longtemps. et où je bâtissais des chapeaux en Espagne. Car, tel que vous me voyez, je suis de noble origine. Oui, j'ai nom résigné Putiphar et je descends d'un comte de Vertuchou qui brillait du temps de Guimauve le Conquérant. Mais j'ai aussi de la naissance. Oui, oui, on nomme Zoraïde Plure d'Oignon, nièce de Mme Panache. J'aurais pu avoir des milias si ma tante ne m'avait déshérité pour une pécadille. Vous avez peut-être été comme moi surprise en fringant délire avec un bélître de la garde qui avait eu un bras imputé à la bataille de 20 grammes. Voilà pourtant comme quoi j'ai perdu l'héritage de monsieur Saint-Amadou, mon prétendu, qui prétendit qu'un cuirassier qui était venu me voir en botte à la cuillère était un prince déguisé comme dans le caniche de Bagdad. Bon, faut se consoler de tout avec du ponge. Là, le nôtre qui flambe. Allez, tendez les verres. Oui, ma petite chambre, oui. Du rosolio. Non, ça sent plutôt l'anisette. C'est peut-être du Vespetro. Ça vient de loin, dit l'étiquette. Ce soit de la Chine ou du Congo, j'en avalerai à gogo. Ce soit de la Chine ou du Congo, j'en avalerai à gogo. Et moi, j'en bois à la Que ce soit de la Chine ou du Congo, moi j'en avalerai à gogo. Versez, versez, moi j'aime le doux versé. Vive les clous-clous, versez, versez, moi j'aime le doux versé. Vive les clous-clous, clous-clous-clous, clous-clous-clous. Quand j'ai bu, je suis en petite soupe. Clous-clous-clous, clous-clous-clous. Pour rien, je ferai sans coup. Moi quand j'ai bu, je suis sans souci. Pour rien, je ferai les soins. Versez, versez, moi j'aime le doux versé. Vive les clous-clous, versez, versez, vive les clous-clous. Versez, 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 j'aime le doux et les clous-clous, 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 clous-clous. Quand j'ai bu, je suis sans dessus. Clous-clous, clous-clous. Pour un rien, je ferai les 100 coups. C'est bon contre l'humidité. Donnez, il faut que j'en reprenne. Ah, vraiment, j'ai trop de bonté, mais j'éclate. Que ça vienne, plus on me vieille à notre santé.
buvons ma vieille à notre santé. Encore si c'était à la mienne. À notre santé. Encore si c'était à la mienne. À notre santé. D'où que ça vienne à notre santé. Buvons ma vieille à notre santé. Versez, versez, moi j'aime le doux verser. Vive les clous. Versez, versez, moi j'aime le doux verser. Vive les clous, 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 clous. Si j'écoutais mon fourneau, je mettrais un terme à leur clou-clou. Ici je ferais les 100 coups pour mettre un terme à leur clou-clou. Pour ça je ferais les 100 coups. Versez, versez, moi je suis jaloux, versez. Je suis jaloux, Versez, merci, versez, j'écoutais mon versez, fourneau. versez, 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 vive le vent et les sons. Pour mettre un terme Quand j'ai vu, je suis en dans mon courroux. pour mariage, moi les 100 coups. Du chou, j'ai comme des sauterelles dans les jambes. Oui, il me prend des envies de danser la polka. Vous aimez la polka? Oui, Et oui. moi aussi. Oui, je la préfère à la trémisse et à la chienne des dames. Eh ben, pendant que le malade dort, régalons-nous-en. Eh oui. C'est ça, prenez vos billets. Vive la polka, moi je raffole de ce bal-là. On saute par-ci, on se mange par-là. Vive la polka, moi je raffole de ce bal-là. On saute par-ci, on se mange par-ci, par-là. Vive la polka, moi je raffole de ce bal-là. On saute par-ci, on se mange par-là. Vive la polka, moi je raffole de ce bal-là. On saute par-ci, on se mange par-ci, par-là. Je la préfère à la mazurka. Je la préfère à la mazurka. La Scottish ou la cachucha. La Scottish ou la cachucha. Vive la polka, vive la polka. La mazurka, la sotisca, la fondesca, la cachucha. Vive la polka, moi je raffole de ce bal-là. On se mange par-ci, on se mange par-là. Vive la polka, moi je raffole de ce bal-là. On saute par-ci, on se mange par-là. Vive la polka, vive la polka. Je la préfère à la mazurka, la Scottish ou la cachucha. Vive la polka, vive la polka. Je la préfère à la mazurka, la Scottish ou la cachucha. La polka, Mazurka, la polka, mazurka, mazurka, sotisca, fondesca, cachucha.